Temeim arogopurtem, ita tasen ka Tsüngremi ano asenok nem moatsüogo. Tsüngrem nem maneni tenüngsang agütsüdi. Aser iba ita ya Tsüngrem tekülnokba tashi nung asenok jangratema temoatsü nung kibongtem alitsü asoshi Tsüngrem dang taoji meshia tenüngsang maneni agütsüdi. Taoba Budhbar sentep nung asenok den Christian kibong onük jembiogo. Süngra metema apuba Christian kibong. Aser iba indang Reverend L. Lima Jamir asen sanüker ajanga asenok nem tangatetba tajung agütsüogo. Ni amanger, shirnoki angashiogo, parnok temoatsü ngura litsü. Kibongtem ajak Tsüngremi balaka temoatsüba agüjang. Shirnoki iba osang tajung angashiogo, parnok taküm, parnok kibong temoatsüba südakjang ta tenüngsanga nenok maneni moatsür. Tao nung asenok nem agüja aliba onükji reprangera, ajak den liru metema litetba Christian kibong ta agüja lir. Iba onük nung asenoki mezüng angateti, Tsüngremi Christian kibongji ajak den liru metema lidaktsüner. Christian kibongtem ya ajak den liru metema litetba kibongbo aika mali. Shimteta, shimteta, kar den dang liru metema kibong alir ta angateter. Christian kibongji ajak den liru metema litettsü asoshi takoktsü lir ta Tsüngrem o ajanga asenok nem tashi agütsür. Rom tapu 12, tukong 14 nungi 19 tashi. Asenok nem agüja aliba laishiba tukongji asenok ajaki ken laishiba bener arua lapoka ta lidi. Aser iba mapang nung ni asenok den tao nungbo kinungi ken atener telok balaka, Tsüngrem teyari, Tsüngrem temoatsü nung arogopur nem temoatsü bener arutsü asoshi ken atener telok tasen ka nenok dangi bener arua Tsüngrem temoatsü lemsateper. Iba mapang nung tasü aitsü, tanela nung tashi ta litsü, aser Tsüngrem asenok den tena lir ta asüba tenüngsang ken atentsü. Tang ni parnok nem mapang agütsür. Tesümangtsü tetsübu, taten den akisünger, meimchiri tekümzüker ka bushir. O Yisu, ozü kümzüksang, alimai metettsüsa sayuang. O Yisu, O Yisu, kü taküm, tila ya ni ne dak jenoker. Ne dangi ni arur, Kibubai ni ama kümzüker. Tetsübutsü mapang ya, yakta dang sitemtsü, kibong shia Yisu dak jenokdi. Mapang dang jungyong ya, onok dak kümkümzüka ania. O Yisu, O Yisu, kü taküm, tila ya ni ne dak jenoker. Ne dangi ni arur, Kibubai ni ama kümzüker. O Yisu, O Yisu, kü taküm, tila ya ni ne dak jenoker. Ne dangi ni arur, iba ken angashirtem Tsüngremi tali temoatsüba südakjang, Tsüngrem tashi aser Tsüngrem tekümzükba ajuruba purtem asütsü, iba ken ajanga arogopur ajak maneni moatsür. Asenok nem agüja aliba Laishiba tekong taonung asoshi asenoki azüngtsü shimteta toktsüba Laishibaji, Rom tapu 12, tekong 14 nungi 19 tashi. Aser iba Laishiba tekong nung ya, asenoki koma angateter, asenok ajaki Laishiba lapoker külemi azüngtsü merangdi. Rom tapu 12 tekong 14 nungi 19 tashi. Nenok rishi kangshirtem dang moajang, moajang aser atakatem tesüma. Tepelartem den pelatepang, tajipertem den jeptepang. Nenok kati ka den temulung kasasa liang, olutsü mapa indang tebilem, saka ajemalu mapa nung jajang. Nenok tiak tesang, shinga nema tamajung melen tamajung takütsü, nisung ajak tsüngdang kechi ochi lir ibaji inyaktsü nükjidong yuang. Kokrabang naibo nisung ajak den yimjung nung liang. Temeimbatem, nenok sasa mang tiang, saka Tsüngrem ain adokba ata liang. Kechiyong, yamai zülua lir, Kibubai ashir, mangyangba kü meyong, ni shia agütsütsü. Tsüngrem moajanga, asenok ajak maneni moajang. Pauli Rom nunger dangi züluba shiti nungji, aser tao nung azüngba nungji repranga bangla, taküm aser kibongtem koda melenshia alitsü, tamanger Khristan kibongtem koma alitsü iba indang tesayuba asenoki shia angur. Tsükchir takoksatsü, tepela aser tejashi nung aliba pur ajak den kasa jungteba liang, ajemalua liteta sayuang. Item ajakji repranga bangla Yihuda nunger asoshi parnok sobaliba yimya yimku nung tamanger dak alitsüba sobaliba tasen ka, inyaksangshi tasen ka, liru metema litettsü asoshi tesayuba ka, Pauli Rom nunger dangi jembiba olungji lir. Rom 12, tekong 14 nungi 19 tashi matalok dangji, asenoki mi palua repranga bangla, Rom tapu 12, tekong 2 nungji repranga bangla, Pauli ashibaji, item putu yimya ama nenok teli. Anungji iba putuji, kechiba, yamaji tamangertemji Khristan kibongji iba putu yimya amaji malitsüla ta asenoki yangji angatettsü meranga bangla, Pauli shinübaji, aser asenoki angateter, iba putu ya tesümangtsü tsükchitepa aliba, parnoko parnok na meputepi aliba, jungtepa melitetba, tiaksangtepba, ni tuluba ta shisanga parnok ainba, iba putu ka nung Pauli Rom nunger dang Khristan kibongtem iba putu yimya ama malitsü asoshi tayongzükba aser lidaktsütsü asoshi pai parnok den jembi. Anungji iba putu yimya koba ajanga liru memetemdaktsür, yamaji malitsü asoshi Rom 12, tekong 14 nungi 19 tashi tao nung azüngba Laishiba tekongji, ibaji Pauli Rom nunger dangi zülu. Asenoki tekong 14ji agüja aliba Laishiba tekongji reprangang. Nenok rishi kangshirtem dang moajang, moajang aser atakatem tesüma ta zülua lir. Parnok rishi kangshia, parnok timtema lir. Saka item rishi kangshirtem denji saku masü. Parnok ajak denji, parnoki inyakba amaji meinyaki alitsüba atema, Pauli Khristan kibongtem dang, tamangertem dang ashibaji lir. Anungji asenoki iba ya repranga bangla, parnok tamanger lokti nung teinyaktsü ka indang, aser tekong 18 nungi 19 tashi repranga bangla, relationship, tamanger aser mamangertem den, aser tamanger o tamanger na tsüngda nung koma alitsü. Anungji iba Laishiba tukong tao nung agütsüba ya, tamangertem lokti nung, arogoburtem dang, arogo nungertem dang, par lokti liba nung tamanger yimya tajung alitsü asoshi sayuba asenoki yangi angatettsü akoker. Asen lokti aser asen tensa nung tamanger yimya aser jakla liruji reprangdangtsü. Aser asenoki reprangteta aor bangla, asenok parnok mesüka, asenok taküm aser asenok lokti liba asen arogotemji kanga mesüka asenoki noksaji angur. Nerjang pekoi ka alia yua lir. Nai züngdang angjo, nerjang pekoi ka alia yu. Iba tashidak yagi menepra bangla ta aser ner kibong kümzüktsü asoshi chiyongtsü tali tapong alia yua lir. Tati shizagi local shika, ak mesüra na shika alepra ta asünunga, naya rakteptsü merakteptsü. Asenoki angur, raktepba. Aser pei asoshi muru mura benemba indang asenoki iba mapang nung ya, tamanger chilu, tamanger ayak, Rom nungertemji mesüka, pei agitsü muru muruba, pei asoshi dang bilemba, pei asoshi rizüngtsü merangba, kasa jakla liruji asenoki, tanü asenok tamangertem dak angur. Tangar peri meperi ibaji na asoshi tongtibang masü, ner kibong asoshi tongtibang masü, saka nerbo alia yura, shija, tajemji konga yura, takong ajitsü atema. Tangar shirt ka matadang ner shirt pungu takaraba nung maka yur, ner timba makazüka yur, tangar makaba mezüngshi, tangar makaba asoshi süoki ya mebilemi. Asenok tamangertem, Rom nunger, Paul tensa nung aliba Roma nunger mesüka, tamangertem mesüka, asenok lir. Ozü yimeri o ka kanga dang jembir. Malem. Ai, tangar malem sang ni. Malem saliang ni. Tangar tama südakjang ta asüba. Chiyongtsü tajung ka bener bangla, kiyonger nem tama agüjang. Na chiyongtsü tajung ka bener bangla, tangar nem tama tajungba agütsür anüngluji ner ashitsü ta. Ibaji sa, tsüraburi sayu aru. Tsürabur nungi yamaji sa angazüka aru. Tanü tsüraburtemi aikati yamaji sayur aser benshi aru. Saka reprangang, asenok taküm liba liruba nung, asenok inyaksangshi nung, tanübo joko aikati yamalaji malemsa mejembir, malemsa meinyaker, niji ni, ni süra bangla ojang, ni kara bangla ojang, ozü, ozü ta bilemba agi malemsa, tangar asoshi apayua, tangar asoshi aria bilemba, tangar asoshi, tangar asoshi ta asen mulungjang nung mebilemi. Asen asoshi, tanü asen, asenga asen, asen asoshi dang ta asenoki bendener, aser asenok jakla liru jagi asenok yamaji liaru. Tanübur bangang, par jashira bangla asenok pelar. Par pela süda ngura bangla asenok mepelar. Tangar pelaba ngura bangla, tangar temoatsü anguba ngura bangla asenok mepelateter. Asenok ya takizüker timba kümago. Asenoki taktsütsü asoshi kanga kurua kümago. Anungji Khristan kibong sür nung ajak den liru metema melitetba putu ka nung asenok alir. Asenok ya kibongtem, Khristan tamanger kibongtem sür nung tangar den liru metemtsüji kanga saksaka kümaogo. Kar den dang jungtepba, ano kar kela shinga dena mejungteptetba. Anungji tao nung onok ya kar asoshibo asen shi aser tangatetba agi inyaknüba ama masü, saka inyaktsü yimya mesübaba ka indang asenok nem angatetdaktsütsü asoshi tao nung onok ya asenok dangi bener arur. Iba Laishiba tukong ya asenok asoshi kanga tapet, tamanger lokti arogo aser alima sobaliba nung tanü kanga tapet ka kümago, liru metema aotsü asoshi tamanger teinyaktsü ta angatettsü tenüngdaktsü kümogo. Mezüngbuba Rom tapu 12, tekong 14ji asenoki züngar bangla, nenok rishi kangshirtem dang moajang, moajang aser adakatem tesema ta zülua lir. Liru metemtsü asoshi, asen tsükchir den asenoki koma benshitsü, Khristan kibong asoshi tesayuba Paul-i asenok nem agütsür. Adak atemtsü ya kanga mela melar. Mela mela asen pang nung ya toker. Anungji tsükchir ya asenok akoksatsüdang, asenok mulungjang nungi memeteti mela mela tangar adak atema toka lir ta aser Paul-i tekümdangtsü indang ashir. Tamangertem aikati memeteti dang mela mela adak atemera lir. Aser yamaji ataloker. Anungji Paul-i tamanger pang azüktsü asoshi, aser kümküm shia litsü asoshi, aibelen masütsü asoshi, iba indang tesayuba agütsür. Luk tapu 23, tekong 24, asenoki repranga bangla, iba laishiba tekong nungji zülua angutsü. Yisui ashiba o, oba parnok dang tai tokang. Kechiaser parnoki kechi inyaker, aji parnoki memetet. Süra bangla tsükchir dang meimtsüji, Paul-i shinübaji, tamanger shiaji Yisu ama akümtsü asoshi, Yisui inyakba ama inyaktsü asoshi ajung mesüba lir. Liru metema litetbaji, Yisu ama inyaktetba agidang, Yisu ama litetba agidang, Yisu ama tsükchir dang meimtetba agidang, Khristan kibongji iba putu nung tamanger lokti den, mamangertem den, ajak den liru metema litettsü ta asenoki iba laishiba tekong jagi asenoki angatet. Tanabuba Rom tapu 12, tekong 15ji repranga bangla, tepelartem den pelatepang, tajepertem den jeptepang ta zülua lir. Pela alirtem den kasa pelateptsü, jepa alirtem den kasa tajepba, parnok ama timatemtsüba indang. Counseling nung iba olung ka agüja lir. Aser ibaji empathy ta ajar. Empathy. Aser kodang empathy ta südir, aonung süoki ya bilemtsüba dang ashitsü. Süoki ya bilemtsüba. The ability to understand and share the feeling of others. Tangar timatembaji, nedak timatemer ama nai agizüktetba aser nai metetba, nai ajangshiba, nedak matalok sür nung, nedak atalok ama nai bilemba. English counseling o nung empathy ta ajar. Aor oshi nung, tsa, aya ta asüba item o ya empathy oji lir. Aria bilemtsüba, mulung zürepba, aya koda tangar timatem dang asena nüksa lua, tangar koda masüba tia ngua, asena ayipjanga amoi muteti, asen dak atalok amai bilemba empathy. Tangar asoshi aria bilemba. Techashirtem dena külemi jashitsü, tepelartem dena külemi pelatsüsa. Na meketa, tatalokbatem kechisa lir. Item ajak nung shilem agitsüla. Liru metema litettsü asoshi, Khristan kibongtemi, tanü putu nung tatalokba ajak nungji sakusa, asen dak ataloker ama, asenoki liru metema iba timtemji ajangshitsü, aser asen taküm nung atalok ama bilemtsü, süok ya itsüba indang, iba laishiba tekong jagi Paul-i Rom nungertem den jembir. Asen tsüraburtemi inyaka aruba jangratemtsü ka lir. Aser ibaji ozü yimeri ampu aoba ta jembir. Kodang Kibong ka nung timtem kanga pulua ataloktir, tasütama ajuruba kibong ka kodang yimeri ngudir, par iba kümyabo kanga timatemer ya, ya koda sü par balaka kanga timtema aora ta kodang angatetdir, ajitetdir, par timtembaji ngudir. O, par mapa yimer ajak inyaksa busüra, pei chitem temer arung ta yimer ayimoktsütsüji. Yimertem ajak pei chitem temer ampu aor ta, ampu aoba ta asüba, temeim mapa inyakba. Aser ampu aoba ta asübaji, iba ya purely humanitarian ground. Par asoshi aria bilemba, aser iba ya ano purely voluntary, temulungertemi inyaktsüba. Aser ano ampu aoba, tsüraburtemi inyaka arubaji, panüjisa par asoshi inyakteta mapaji koktsür kidangi meyipa shilangtsü. Ampu aoba nung, apuanina rongnung ka aotsüla. Angati nübu, aser liyonga liyonga aodang, arogo nunger iba dang ya, temeim aor, temeim aoba ta angatet, aser iba tenüngji jateta agütsü. Asen alu mapa matem, asenok asüng teinyaktsü asoshi lija liyong ajak aliakar, aser asenok mapa teinyaktsü nübu ajak benenakar, saka yimer ampu aor ta sür bangla, yimer par asoshi teyari aor ta sür bangla, pei mapa matem yutsür, pei nüngdak meinyak yutsür, pei chiyongtsü lija liyongba ajak inyaka renema kanga item ajak chitoktsür, ampu aor, teyari aor, par yaritsü asoshi, par dang temeim sayutsü asoshi aor. Onok mapang nunga, onok lanua, ozü tsüraburtem, yimer ampu aor ta, temeim mapa inyaktsü asoshi aor ta, par lui aor ta, par mapa inyak aor ta asüba onok ya angu. Aser ken mapang kabo nia chitemtemer obala sülen ampu aor ta, temeim mapa inyak aor ta, tangar lui, alu aruba, alu aru aoba indang ni kü mulungjangi bilemteta arur. Iba anogo nung, par alu ajakji rutsübaji dang masü, saka ajakji rumar külen, ano kidonga bener toktsütsü, kechiaser parji teyari nüngdakba mapang. Anungji yimertem ajaki panüjisa kokar, mapa ajakji temer kidonga bener adoka toktsür. Na timtembaji ni timtemba den sako, na pelabaji ozü pelaba den sako ta shinüba. Tanübo saka repranga bangla, asenok temeim mapa inyakbaji asenoki bilemdangang. Technology yabo timba timba kümer, we are made very close. Asenok ya kanga anasaba anasaba kümdaktsüogo. Saka aria bilemba, asenok mulung sentsü nung temeim inyakba ajema kümba mapang ka lir. Angatibo kecha minyaktetba lima, ja panibo sa meshir, ja panibo sa agütsütsüla. Information ya kanga kara kara newspaper dang nung ya asenok takaraba donger. Saka süoki ya yariba mapa agi sayuba temulung agütsüba tajemba kümer. Tanü asen tensa nungbo temeim aor tanü yimtsüngtem nung benshir. Temeim aor ta asübaji aiben kibur kanga dang khuret tulu kümdaktsür. Temeim aori chiyongtsü ashishir, temeim aori chiyongerbo mapa metemaba, par mapaji ano teinyaktsü liaka chiyongerbo yakta pei ki busha aor, mapaji atemer matemer ta masü saka ni tenüngja ni liasü ta sür bangla ojang. Temeim ama toker, asenok nübu sayutsü asoshi asenoki iba ya benshia aor. Asenok inyakbatem, tamangertemi inyakbatemji asenoki bilemdang bangla, kechi agi asenok liru memetemteter. Christian kibongtem aser Christian lokti kechi agi liru memetemteter. Tekong 16ji asenoki repranga, nenok kati ka den temulung kasa liang, olutsü mapa indang tebilem saka ajemalu mapa nung jajang. Aser nenok tiak tesang, tekong 16. Kati ka den temulung sa alitsü. Ajak den liru metema litepba Khristan kibongji tiak mesangi, tejak mereprangi, ajak den saku litepba. Nisung tejak repranga inyaka lir bangla, par rongsen akaba dak rangloker, neri par dak tenük yoka, par sakloka, par den temeim mapa inyaka lir bangla. Asenoki tangar sentokba, saku masü ta aseni meshiaka, asen mapa jagi odang sayur, aser tangar ya angur. Aser iba jagi asenok taküm asen loktiji liru memetemdaktsür. Khristan kibongtemi lokti liru metemtsüba nung shilem magiteter. Khristan kibong tebilemdangtsü kar asenok den shisadangtsü onük kar liasü. Ajak den liru metema alitsü, Tsüngrem o asenok dang ajungshir. Tekong 17 aser 18 ji asenoki repranga. Shinga nema tamajung melen tamajung takütsü. Nisung tsüngdang kechi ochi lir ibaji inyaktsü nükjidong yuang. Kokrabang naibo nisung ajak den yimjung nung liang. 19, temeimbatem, nenok sasa mangdiang, saka Tsüngrem aina tokba ata liang, kechiyong yamai zülua lir, Kibubai ashir, mangyangba kü meyong, ni shia agütsütsü. Shinga nema tamajung melen tamajung takütsü. Nisung ajak tsüngdang ochi nung inyaktsü asoshi nükjidong ayutsü. Kokar bangla, asenok ajak, nisung ajak den yimjung nung alir. Aser iba jagi dang asenok liru metema alitettsü. Early Christian, par putu nung Rome nungertem dak alibaji, yamala temelenshitsütemji liasü. Tekong 19 nungji repranga bangla, temeimbatem, nenok sasa mangdiang. Iba Laishiba tekong 3 tatemang nungji repranga bangla, tamangertemi Tsüngrem ama masü. Saka tamangertemi tamanger jakla tajung benshitsüba indang, teinyaktsü indang asenok nem angatetdaktsür. Asenoki iba Laishiba tekong Rom tapu 12 tekong 14 nungi 19 tashi züngyonga kodang alur, yangji olung ka kanga dang sütet süteta jembiba, angashiba, azüngba ka lir, aser iba oji ajak, ajak ta asübaji Laishiba tekong ajunga nungji amshia lir. Kodang ajak ta shidir, yangji shinga mezüngdoker. Ajak ta asüba tamanger mulungjang nung lidaktsütsü, tenüngdaktsü. Paul-i ashir, liru metema litetba Khristan kibong asoshi, rishi kangshir, na rishi kangshir ajak adaktem tesü. Par par ta masü, saka ajak nai rishi kangshir masütsü. Aser parnok den saku masütsü. Tepelar aser tajiper ajak shinga mezüngdoki, tetsür, tebur, tanur, tain, takar, sensaker ta masü. Ajak den na kasa liang. Ajak den na temulung kasa liang. Ajak den na yimjung nung liang. Khristan kibong liru metema alitsü asoshi, ajak den ta asüba olungji kanga dang tongtibang ta taonung asenoki angateti. Asenok ajak, tamanger ajak, tamanger Khristan kibong asenok ajak shinga mezüngdoki dang, ajak den kasa yimya benshia, ajak den saku litettsü asoshi, Tsüngremi asenok ajungshir aser ayongzüker. Tsüngremi Khristan kibong ajak maneni moajang. Sarasademdi. O temeshiba temoatsüba Tsüngrem, ne nem tenüngsang aser tetushi maneni agütsür. Nai ne arogo nem taochi agütsüogo. Aser onok longjemtsü asoshi, Kibubai tashi agütsüogo, ya ajak asoshi ne nem dang tenüngsang agütsür. Kibongtem shirnok mokrema ne o angar, O Tsüngrem parnok taküm temoatsüba südakjang. Ajemalua Khristan kibongtemi ne o sengjema anga alidang, ne tenzükeri parnok taküm moatsür, parnok kibong moatsür. O Tsüngrem, liru metema litettsü asoshi, Kibubai tazüokba, Kibubai tangatetba, koba onok nem agütsüogo. Rajema angatettsü, Tsüngremi onok tanela nem tashi balaka agüjang, tangatetba balaka agüjang. Kibuba ne shisatsü ne taochi aginer. O Tsüngrem, mapang ajak nung, tia ajak nung, koma taküm ka ajurudir ajuruaka, koba ama kibong ka den onok liyonga aodir oaka, koba lokti nung onok lidir liaka, Khristan taküm ka ama, Khristan kibong jakla tajung onoki sayutettsü. Ne onok shia aliba ama onoki benshitettsü. Kibuba nai onok nem tashi agüjang. Ne taochi, ne temoatsü, ne yimli bilem tulu asoshi, ne nem tenüngsang agütsür. Ne tenzükeri, teka süngdoka, ne chirtem maneni moatsür. Tepela nung, ne nem tenüngsang agüja. Ano ne o angatsü asoshi, Kibubai onok nem arishi anogo, aser mapang tajung moajang. Yisu tenüngsang sarasademer, sentsüwangshi teti, Kibur, ne meyongsang. Amen.